Гьуьрметлу юлдашар, алай вахтунда вири дуьньяда, уьлкведа хьиз, чи республикадани и коронавирусдин тӀегъуьн чкӀанва. Чаз авай информациядалди, Дагъустан Республикадиз, гьа гьисабда яз чи райондизни агакьнава талукь тир рапар ягъунин дозаяр. Республикада хьиз чи райондани давам жезва. И карда сифте нубатда иштиракнава муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудиновича, гьакӀ чи администрациядин работникри. ТӀалабда гьар са касдивай фена духтурдин патав сифте нубатда ахтармишна, ахпа гьабурун меслят къалурна хьайитӀа, и рапар регъуьнин кӀвалахда иштирак авун. Гьуьрметлу тамашачияр, вири дуьньяда авай и чӀуру тӀегъуьндихъ женг чӀугун патал Россияди сентябрдикай сад яз гьукуматда и вакцинация авун патал акъудна дарман. Ва и кӀвалах и мукьвал вахтара Германиядин гьукуматдини еке къимет гана. Абуру чӀалахъ жезвачир, ихьтин къуватар авачир уьлкведихъ. И кӀвалах уьлкведа физва, гьар жергеда я чи райондани. Зи суьгьбетчи кьилин духтурдин заместитель, поликлиникадин заведующий Муьжуьдин Мамедович. Салам алейкум. Санлай районда гьикьван вахт я вакцинация кьиле тухуз ва гьикьванбур фенва, гьихьтин шартӀар куьне тешкилна кардиз? Къенин юкъуз чна райондин къене ахтармишна 135 касди анализ къачуна. 135 касдикай 40 касди уже тӀегъуьн квайбур я, яни положительный антителаяр хтана гьабурун, а 40 касдиз хтана отрицательный. А 40 касдикай чна уже авунва кӀуьд касдиз, и къени чна 10 касдиз ийизва. А муькуь инсанриз авазва медотвод, яни противопоказанияр, сахарный диабет, гзаф сахар авайбур ава, давленияр хкаж хьанвайбур ава. Амай кьадар чни уже Махачкъалада амазма, къе пака гьабур результатарни хтайла, чна уже гьабурни вакцинировать хъийида. Чна мад сефер чи тамашачияр, чи агьалияр гъавурда тун, и вакцинациядикай гьикӀ фикирзава, гьада куьмек жезвани, санлай нетижаяр гьикӀ тур жедайвал? Вакцинация авунин мана-метлеб ам я хьи, гьам авурдалай кьулухъ инсанрихъ тӀегъуьн акатдач, ну, гьам грипп вакцина хьайитӀани, акатайтӀани гьам лёгкий формада протекать жеда. Гьам лагьай гаф я хьи, что гьа вакцина авурдалай кьулухъни инсанри маскаяр алукӀна къекъвена кӀанда. 42 йикъан къене гьадаз антителаяр выработка жезвайди туш. Выработка жезвайди 42 лагьай югъ хьайила. ГьакӀ хьи гзаф тӀалабун я чи инсанри вакцина авурбурни маскаяр алукӀда, соблюдаться, санэпидрежим соблюдатьда, если вакцина авур хьайибуруз осложненияр хьана хьайитӀа, сразу духтурдиз обращаться хьана кӀанда. Авунвай кӀуьд касдиз къенин юкъуз са осложнение хьанвач, садазни са жалобани авач, вирида гьал сагъ я. Санлай гьихьтин идарайрай атанва абур вакцинациядиз? Къенин юкъуз чаз кӀуьд кас авунва чи медработникри, гьабурукай сад зун я, сифте за авунвайди я вакцина. Ахпа гьа кӀуьд кас чи анава, администрациядай атана къе 10 кас, и милициядин идарадани гахканва кьуд касди, вад касди, гьабурукай кьведаз положительныйяр хтанва, пудаз отрицательныйяр хтанва. Сад-садаз къе гьабурни къвезва вакцина ийиз. Вири и массовый информациядин такьатрай хабарар гузватӀани, и вакцинация авуниз эвер гузватӀани, гьайиф хьи, заз чиз районда и гьал акьван викӀегь физвач, а? Алай гьалдиз килигайла, къенин юкъуз чаз коронавирусдин выявляемость авач, тӀимил хьанва, больнойяр тӀимил хьанва, стационарда уже амайди кӀуьд кас я, куьмек рост авайдалай тӀимил хьанва. Но вакцина ийиз желающияр тӀимил ава. Къенин юкъуз тӀимил ава, я. Чухсагъул. КӀуьд кас я, 10 кас хьана кӀанзавайди я, са ана. Чаз гьикӀ хьанани? Чаз вакцина ийиз башламишайла, чаз гьам са ампула язва на пять человек. Пять человек чна гьазурна, садаз ийиз кӀан хьанмаздини, последнийдиз адахъ хкаж хьана давление 196 на 120. Тоже является явным противопоказанием. Къе гьелбетда инал лагьайвал, кӀуьд касдилай алава яз райондин администрациядай саки 10 касди вакцинациядин мярекатда иштиракнава, абурукай сад куь, Абдулрагьим Бабаевич, гьикӀ фена кӀвалах квез, гьикӀ акуна квез, тади ганани? Гайи тадивални авач, вакцинация ийидалди духтурри полностью обследоватьзавайди я, вахъ галаз профилактический кӀвалахарни тухузвайди я, ви вири побочный болезнияр авани, авачни вири алцумна, после этого рекомендовать проведение вакцинации. Вакцинация за авуна, ихьтин еке процесс авай туш, но глава администрации кӀвенкӀве аваз авунвайди я вуч сада. И процесс, за чидайвал, вирида авуна кӀанзавайди я вуч сада, къенлай кьулухъ им къе хьана вацралай куьтягь жезвайди туш, и тӀуьгъуьн действительно яргъаралди амукьдайди, гьакӀ ма инсанар уже вердиш хьана кӀанзавайди, чтобы гьадахъ галаз гьикӀ женг чӀугвадатӀа. Ну, вакцинация раз рекомендоватьнаватӀа, раз даже маса гьукуматрин чи вакцина признаватьзаватӀа, чна чалай гатӀун авуна кӀанзавайди я ман. ГьакӀ ма са проблемный вопросни авай туш. Гьусейн Абидинович, квез гьикӀ фена и кӀвалах? Зани, зани зар гана, противопоказанияр хьанач, зун хъушуналди атана жува язва, исятда дуьньяда авай гьаларни аквазва, инал винидихъ лагьай чи чӀехи юлдашри лагьайвал, вири дуьньядиз саймишнавайди кӀвалах. Вирина ийизваз хьайитӀа, зани жувалай ам я зи аялрини язва кӀвалах, зани янава, эвер гузва чи муаллимризни, вирида сагъ-саламат хьуй, Аллагьдин хуьй, ну жувани вилик пад кьуникай заз чи зиян авач. Жувни зайиф хьана кӀандач. Жувни зайиф хьана кӀандач, зани яна хтана. Гьелбетда, куьне регьбервал гузвай служба къуллугъда виридалай зурба армия авайди инсанри я. Гьабуру сагъламвал хуьн, гьабуру аялриз пака дуьз тербия гун. Язвайди я, гьакӀ кӀвалахни чна тухузва, чпи разивал ганвай коллективра аваздава гьабур, аялри бахчайрани ава, школайрани ава. Мад сеферда за тикрарзава, эвер гузва, чи здравоохранениедин работникар, чи больницадин работникар гьазур я. Прививкаяр ийизвай тир. Им гьабурухъ галаз гекъиг жеда кьван? Гьелбетда, гекъиг жеда. Сад лагьайди, за икӀ лугьун, чаз исятда вакцина авурдалай кьулухъ гуьгъуьниз зур сятина ял я лугьузва, ацукь лугьузва, духтурри ахтармишдайвал гьикӀ аватӀа гьал. Вакцина авуна кӀанда, авунин себеб инал юлдашар рахана, Абуталиб Бабаевич, Гьусейн Рабидинович, идан вичин метлеблувиликай лагьанва. Вилик дуьньяда и гьерекат кьиле физва вакцинациядин. ЧӀехи гьукуматри вакцинаяр арадал гъанва, гьабурукай гьа жергедай яз чи гьукуматдани. Чи гьукуматдин вакцина Евросоюздин гьукуматрини къачузва, абуру гьисаба кьазва, иллаки Венгриядин. Ахпа инал юлдашри лагьайвал, Израильди 60% халкь вакцинировать авунва, Объединённые Арабские Эмираты 40-далай виниз вакцинация кьиле фенва. Гьа жергедай и кӀвалах гатӀунва чи гьукуматдани. Им гьелбетда хушуналди ийизвай кӀвалах я. Эгер аваз хьайитӀа гьахьтин ашкъи, гьевес, авуна кӀанда. Эгер маса инсанар, мукьва-кьилияр, къуни-къуншияр начагъ тахьана кӀанзаватӀа, чаз аквазва, и духтуррин ихтилатрани аквазва, атанва вакцинация ийида лагьана, эвелимжи, эвелдай ам ахтармишна кӀанда, адан анализар ахкана кӀанзава, антитела. Чнани ахкайди я са гьафте вилик, чаз атанва анализар, зи анализда аквазвайвал, заз антителаяр авач. ГьакӀни зун мажбур хьанва и кӀвалах ийиз. Им за хушуналди авунвай кӀвалах я, им сад лагьайди, кьвед лагьайди, зун Нариман лугьуз туш, зун райондин кьил хьайила, къалурна кӀанда чешне, авайвал лагьана кӀанда, чухсагъул чи юлдашризни, тереф хвена рейсадвал атанва. Атайбурукай са пай, алатай гьафтеда чна анализ ахкуз, са пай начагъ хьанва, абурун ивидик антителаяр ква, гьакӀни абуруз духтурри лагьана герек туш. Къе чна и кӀвалах ийизва, авунва, гьелбетда, вакцинациядалди чи сагъламвал ахтармишнава, сатурация гьикӀ аватӀа, яни ивидик кислород, гьава гьикьван кватӀа, ахпа давленияр алцумнава. Вири инал ацукьнавай чи юлдашрин давленияр артух тир. ГьакӀ ятӀани духтурри къалурнава чаз вакцинация авун лазим тирди. Чна чи ихтиярарни ганва, къулни чӀугунва, 60 йикъан къене, гьелбетда, чи сагъламвал ахтармишна духтурри, абурун гуьч вилик жеда. Заз лугьуз кӀанзава, и вакцинация ийизвай са пункт я чи районда авайди, центральный районный больницада. Вакцинация ийиз кӀанзавайбур чун гьазур я абуруз улакьарни тешкилун яргъал тир хуьрера. Главайриз ахьтин тапшуругъар ганвайди, абуру кӀвалах ийизвайди. Гьахьтин себебар ава чна вакцинация авурди. Ну, зи сагъламвиликай рахайтӀа, гьелбетда, инсанрихъ галаз алакъа ава, кьейи хайидал жезва, вири чи юлдашар хьиз. Аквадай гьаларай зунни мумкин тир начагъ хьун. Гатуз, гад жедалди чна компьютерный томографдал жуван беден авурла, михьиз акъатнавай жигерар. Ахпа йисан, йис алтайла чна ахкайла, ана кхьенва хьи, кӀвачерал алатнава и уьзуьр лагьана. Антителаярни лап тӀимил тир гьа вахтунда. Исятда ахкай анализда антителаяр авачир, яни коронавирусдиз акси кӀвалах тухузвай ихьтин абур. Гьаниз килигна за ихьтин кьабулнава къарар, вакцинация авун. Услад эгер гьукуматди и дережадиз акъудна, и къайдада халкь вакцинировать ийиз хьайитӀа, идакай гьелбетда хийир хьун лазим, зарар хьун лазим туш. Сад лагьайди, чна начагъбурун кьадар тӀимиларда и къайдада. Вучиз лагьайтӀа вакцинация авурла чун начагъ жедач, чун начагъ тахьайла, чи багъриярни, мукьва-кьилиярни гьар юкъуз алакъада авай инсанар начагъ жедач. И жигьетдайни чна жавабдарвал гьиссна кӀанда. Чун гьар юкъуз инсанрихъ галаз алакъада авай гьукуматдин инсанар я. Гьар юкъуз физва, хквезва, объектрал физва, приём жезва. Гьаниз килигна заз лазим акунва вакцинация авун. Гьеле гьал пис туш, ахьтин дегишвилер авач. Эгер дегишвилер хьайитӀа, чун духтурриз чна лугьуда, хабар гуда, гьабурун гуьзчивиликни чун жеда чи сагъламвал. Лагьана кӀанда, мумкин я беденда ихьтин дегишвилерни хьун, са тӀимил кьван кӀараб ретӀал хьун мумкин я, абур алатдай месэлаяр я, ифинар хьун мумкин я. Ме вакцинация гьамиша гьи девирда хьайитӀани авай тир. Чи аялар тирлани чаз ада вабадин, муькуьбурун вакцинаяр ийизвай тир школайра амаз. Исятдани кӀвалах фена кӀанзава, инсанар гъавурда туна кӀанзава, инсанар алдатмишарзава, инсанри чӀуру хабарар агакьарзава, икӀ я, тӀакӀ я лугьуз, зиян гузва, хабар авачизни, пешекарар тушиз рахазвай инсанар ава, пешедин устад тушиз. Пешекарар рахана кӀанда, гьабурухъ яб гана кӀанда. Эгер духтурри чпи ийизваз хьайитӀа вакцинация, чпи и кӀвалахдиз къимет гуз хьайитӀа, дуьз къимет гуз хьайитӀа, чунни гьелбетда кьулухъ акъвазна кӀанда, чнани халкьдихъай фикирна кӀанда, эвелан-эвел жуван сагъламвал хвена кӀанда, жув начагъ хьана кӀандач. Ахпа амай юлдашарни, жуван багъриярни, жуван терефдарарни, санал кӀвалахзавай юлдашарни. Гьа ихьтин фикир лугьуз кӀанзава. Гьелбетда, има яргъал тир процесс я. За тӀалабда духтурривайни гъавурда тунин кӀвалах дуьз къайдада тухун, яб гайила кичӀе жезва, анал чарар къалурзава, къулар чӀугуна кӀанзава, муькуь авуна кӀанзава, тӀам авуна кӀанзава. И къайдадани са регьятвал арадал гъана кӀанда, исятда чна Жафер Курбанасмаиловича хьиз идаз фикир гуда. Вакцина ийизвайбуруз виликамаз чпин заявление кхьена, госуслугайрани жезва, чарар агакьарна, чпи фагьумна, фикирна, къулар чӀугуна, атана, давлениени, сатурацияни, яни гьава ивидик квай, гьамани ахтармишна, гьакӀ авун хъсан. Яни им гьерека геждал жезва, яргъал физва, яргъал фин дуьз туш, и кӀвалахдизни чна фикир гана кӀанда. Ахпа духтурарни кичӀерар гана кӀандач, яб гайила, са тӀимил кьван къурху катзава, ихьтин и кӀвалахар жезва, атӀа кӀвалахар жезва, икӀ хьун мумкин я. А кичӀе хьана кӀандач, им адетдин вакцина ийизвайди, им гьамиша гьукуматди ийизвай кӀвалахар тир. Вири алай девирдин гьукуматрин истемишунар я, ибур чна кьилиз акъудна кӀанзавайди я. Гьахьтин гъавурда кьадай кӀвалах тухвана кӀанда, абур вердишарна кӀанда, абур ихьтин дуьз рахаз, дуьз гъавурда тваз и кӀвалахдизни фикир гана кӀанда. ТахьайтӀа гъана вилик чирзава чарар, гъавурда твазва, икӀ хьайитӀа икӀ жедайди я, тӀакӀ хьайитӀа тӀакӀ жезвайди я. Са шейни хьун лазим туш, вири Аллагьдин гъиле авай кӀвалахар я, куьнни сагърай, чун вирини сагърай. Бегьин вуч я са шейни тӀвар гузвай? А? Проверка стала школы сюда.